Meic guayna ta thuanc riu e. Thaureymei 14 tuang, 18 khou rui 19 nganv khou kumna hy e. Salemmei guangc Melkizedek rui Abram khang ntian le drakha dui phungc guangna Abram ta suaihiamlou the. Salemmei guangc khatni amuh Melkizedek rui rihbam khou rui lakna guangmei Abram khang suaihiamlou the. Kauhliang singmeipu, Ravguangc tingpuk kandih tamhmeipu rui Abram ta suaihiamlou kandi tho twna Melkizedek rui Abram khou sa the. Aniu ni meic ganv khat le rav kalum kariuna suaihiamlou nuh e. Aniu rui kaniw ta zauzian guang bam khou phungc guanglouna kage naimei ganv khou nkhaloumei tiilaatowlou nuh e. Kaniw lwnlung ta aniu rui tii kalailou ngam mak ge tiki Ravguangc daeng kaniw ta nduang guanglou nuh e. Mi hei kalingmei pam gaymei rui sw nimei thau kiu e. Mi latchiam rui nganv khat khang suaihiam zaeng gaymei sw khang meic guayna ta nkhalou diu o, thuanc ku the.